Уӕ изӕр хорз. Эфиры программӕ Комӕй-коммӕ ӕмӕ комкоммӕ ныхасгӕнгӕйӕ фӕдзурӕм хъӕуты ӕмӕ хъӕуккӕгты цардыл. Дӕсӕм сентябры Цӕгат Ирыстоны фондз районы ацӕудзысты ӕвзӕрстытӕ. Кусдзӕн 38 ӕвзарӕн хайады. Нӕ республикӕйы сӕйраг ӕвзарӕн къамисы бӕрӕггӕнӕнтӕм гӕсгӕ ӕппӕт ӕвзарӕн пунктты сӕ хъӕлӕстӕ ратдзысты 34 000 адӕймагӕй фылдӕр. Ныридӕгӕн фӕци кандидатты регистраци кӕныны хъуыддаг. Цы таблицӕ бацӕттӕ кодтам, уым бӕлвырдӕй зыны, ацы аз ӕвзӕрстытӕ кӕм ацӕудзысты, уый. Кӕсӕм уӕдӕ Алагиры, Ӕрӕфы, Кировы, Рахизфарс, горӕтгӕрон районты. Куыд уынӕм, афтӕмӕй ӕдыппӕтӕй ӕвзарӕн кампанитӕ уыдзысты дыууын. Уыдонӕй районы муниципалон сконды иунӕг сӕргълӕууӕджы равзардзысты ӕрмӕстдӕр Ӕрӕфы районы, уый фӕстӕ хъӕуты ӕмбырды депутатты ӕвзӕрстытӕ дӕр уыдзысты дӕс, стӕй хъӕуты администрациты сӕргълӕуджыты дӕр равзардзысты дӕс хъӕуы. Ӕрӕфы район нӕ республикӕйы фыццаг сси муниципалитетты ӕмӕ администрациты хӕстӕ иу адӕймаг кӕм ӕххӕст кӕнын райдайдзӕн, уыдонӕй. Уӕ зӕрдыл уын ӕрлӕууын кӕндзыстӕм, ацы аз уалдзӕджы Нӕ республикӕйы парламенты депутаттӕ закъоны бындурыл баиу кодтой муниципалон сконды ӕмӕ администрацийы сӕргълӕууӕджы куыст. Цы пайда ӕрхӕсдзӕн, уыимӕ ӕппӕтӕй ахсджиагдӕр ӕвзӕрстытӕ кӕм уыдзысты. Уый тыххӕй ӕрныхас кӕндзыстӕм Цӕгат Ирыстоны парламенты депутат Цӕгӕраты Русланимӕ ӕмӕ Кировы районы администрацийы сӕргълӕууӕджы хӕдивӕг Елойты Алымбегимӕ. Абон сты нӕ студийы уазджытӕ. Уый изӕр хорз. Изӕр хорз. Изӕр хорз. Алымбег, райдайдзынӕн мӕ фарстытӕ дӕумӕ дӕттынӕй, цӕмӕн? Уымӕн ӕмӕ ӕппӕт районтӕй, Кировы районӕй фылдӕр ӕвзӕрстытӕ сӕ нымӕцмӕ гӕсгӕ никуы ацӕудзысты, стӕй ӕвӕццӕгӕн сахадындзинадмӕ гӕсгӕ дӕр. Зӕгъ-ма дӕ хорзӕхӕй, кӕмыты дзы уӕддӕр ӕрцӕудзӕн ӕвзӕрстытӕ, кӕм кӕй ӕвзардзысты, стӕй ӕвзӕрстытӕ нӕуый куыд цӕудзысты, цы уагыл? Кировы районы ис авд хъӕуы. Мӕнӕн авд хъӕуы дӕр се ппӕт дӕр уыдзӕни ӕвзӕрстыты. Ӕвзардзыстӕм алы хъӕуы дӕр хъӕуыхицау администрацийы сӕргълӕуджытӕ. Ӕмӕ уыцы авд хъӕуӕй ӕхсӕз хъӕуы ӕвзардзыстӕм прямой выбортӕй сразу сӕрдарты, стӕй собраниты сӕ депутатты, хъӕуты собраниты депутатты. Елхот та ӕвзардзыстӕм фыццаг депутаттӕ, се уыцы депутатты хсӕн ӕвзардзыстӕм хъӕуыхицауы. Ӕдыппӕтӕй нӕм ис 13 участокы. Афтӕ куы зӕгъӕм, абон уже бирӕ нал баззади, мӕнмӕ фараст боны баззадис, девятыймӕ, десятыймӕ, ӕмӕ нымайын афтӕ, что абон дӕр нӕм уыди ӕмбырд, абон дӕр уыцы фарстатыл ныхас кодтам, что район практически уже уыцы выбортӕм цӕттӕ у. Архайӕм, аз дӕр фарстатӕм аз уыдоныл архайӕм. Ӕвӕццӕгӕн, куыд ӕмбӕлы, афтӕ ацӕудзысты уыцы выбортӕ. Район кӕддӕриддӕр алы выбор дӕр вӕййы стыр явкӕ, адӕм дзӕбӕх ӕрбацӕуынц. Абон дӕр уыцы фарстайыл куыст цӕуы нырма. Ис нӕм ахӕм муниципалон уигтӕ, кӕцытӕ уый всероссийский Уый ӕвзарӕн къамистӕ, нӕ? Къамис, нӕ? Уыцы къамисы уӕнгтӕ фӕзылдысты, йӕ афтӕ куы что абон бонмӕ районы хъӕлӕси кӕндзӕн, уыдон сты стӕ минмӕ ӕрдӕг. Мӕ уыцы Хӕдзӕрттӕ та нӕм ис 6000 6664 дуароны. 6 000 фылдӕр. Афтӕ зӕгъӕм, 6 000 фылдӕр. Мӕ уыдонӕн где-то 90 процентыл абон зылд ӕрцыдысты мӕ цы уыдзӕни, цавӕр выбортӕ уыдзысты, куыд уыдзысты, алы бинонтимӕ дӕр уже практически уыцы ныхас ӕрцыдис. Куы нын вӕййы афтӕ ныхасгонд, так что афтӕ зӕгъын, что адӕмӕй зонынц абон уыдзӕни выбортӕ, уый стӕй ӕрбацӕуын хъӕуы уыцы выбортӕм. Уыцы фарстатӕ абон уже бӕрӕггонд сты. Геор уыцы комиссимӕ кусдзӕнис шестой числомӕ, йӕ дыккаг этап райдыдта ӕвдӕм августы кусын дыууӕ этапӕй. Мӕ шестой фӕуыдзӕни куыст, ма афтӕ ӕнхъӕл дӕн, что уыцы 90 процентов дӕр уӕддӕр уыдзӕнис хӕдзӕртты кӕй мӕ бацӕуыстон. Афтӕ уайы, что иу хӕдзармӕ дыууӕ хатт дӕр бацӕуынц, ӕртӕ хатт дӕр бацӕуынц, ӕмӕ хӕдзары никӕй баййафынц. Уый тыххӕй дзы гыццылӕй цӕуы, фӕлӕ ӕнхъӕл дӕн, что шестой числомӕ куыст полностью конд кӕй рцӕудзӕни, уый. Нӕ уым ӕвзӕрстытӕ дыууӕ боны уыдзысты, нӕ фарӕстӕм дӕсӕм. Сымахмӕ дӕр афтӕ уыдзӕн хъуыддаг. Алымбегмӕ дӕм куыд кӕсы, уӕддӕр авд хъӕу дӕр ног хъӕуы хицӕутты ӕвзардзысты, уыд администрациты сӕргълӕуджытӕ, муниципалон скондтӕм дӕр депутаттӕм ӕппӕты карздӕр тох афтӕ схонӕм, кӕм уыдзӕни дӕумӕ гӕсгӕ? Карздӕр зӕгъӕм, уӕд нӕм абон мӕнӕ чи скодта регистраци, зӕгъгӕ, афтӕ куы зӕгъӕм, уӕд нӕм Змейкӕйы хъӕуы, Ставдурты хъӕуы, стӕй Ираны хъӕуы ӕртыгай кандидаттӕ ис хъӕуыхицаумӕ. Дашковы хъӕуы, стӕй Даркъо хъӕуы дыгӕйттӕ, Кӕрдзынӕм и цыппар. Фӕлӕ афтӕ ӕнхъӕл дӕн, ӕмӕ Ерманы куыд дзурын, афтӕмӕй Дашкофы хъӕуы, Ставддурты хъӕуы, Иран дӕр, уӕдӕ афтӕ куы зӕгъон, Елхот дӕр, зӕгъгӕ, ӕнцонӕй зӕгъгӕ нӕ зӕгъын, фӕлӕ хуыздӕр ацӕуы сылгоймӕгтӕ. Мӕнмӕ дзы абон цы молодой лӕппутӕ кусы, чи дзы кусы, уыдон сӕхи алырдыгӕй дӕр равдыстой, алы хабарырдыгӕй дӕр. Афтӕ куы зӕгъон, что мӕн афтӕ зӕгъын, Уӕрӕсейы ис ахӕм лучшая муниципальная практика зӕгъын, ӕмӕ уыцы ӕнӕхъӕн Уӕрӕсейы у конкурс. Ӕмӕ уым фӕархайынц, Дашков архайдта уже цалдӕр хатты, Ставдурты архайынц, Иран архайынц, Елхот. Ӕмӕ 2 азы размӕ Дашков райста дыккаг бынатмӕ, йӕ хъӕубӕстӕмӕ бахаста 15 миллион ӕхца. Уыцы практикӕйы рамбылдта дыккаг бынат бацахста. Ӕндӕр аз Иран рамбылдта фыццаг бынат, 20 миллион ӕрбахаста, ситауад фарон, ӕндӕр аз фарон та фӕстӕмӕ по итогам года, ӕмӕ та райста ӕртыккаг бынат ӕмӕ 6 миллион фӕстӕмӕ. Асиа дӕр та уыцы муниципалон практикӕйы хабӕрттӕ уыдысты республикӕйы уал ацыдысты. Ӕмӕ та дзы Елхот дыккаг бынат райста республикӕ. Ну, сты цалдӕр номинацийы уыцы муниципалон практикӕйы. Цалдӕр номинацийы сты алы номинаци, фӕлӕ Дашков дыууӕ номинацийы райста фыццаг бынӕтты, Ставдурты райста фыццаг бынат, стӕй дыккаг бынат, Елхот та дыккаг бынат райста. Уыдон сты уымӕн ӕвдисӕнтӕ, что уыцы лӕппутӕ кӕй кусынц, кӕй архайынц сӕ хъӕубӕстытыл, ӕмӕ бахар кӕнут, мӕнӕ афтӕ иу фарсырдыгӕй дӕ куыст дзӕбӕх куы вдисай, куы кусай ӕмӕ куы вдисай дзӕбӕх, уӕд уый ӕз сӕ хъӕубӕстӕм кӕй ӕрбахӕссини, уыдон та хъӕубӕстӕн уыцы адӕмы чи цӕрдон файда сты, йӕ хуыздӕрдзинад скӕнынмӕ, фӕндаг скӕнынмӕ дӕр, алы фарста скӕнынмӕ дӕр. Уый се вдисӕн у, сӕ куысты ӕвдисӕнтӕ. Мӕ афтӕ ӕнхъӕл дӕн, что хъӕуты ӕнцондӕр ацӕуы хабӕрттӕ. Уӕдӕ афтӕ куы зӕгъон, что кӕрдзын дӕр зынӕй цӕуы ссыгы, уӕд кӕрдзыны чи куыста, хъӕуыхицау ӕртӕккӕ йӕхӕдӕг ныфса нал кусы, ма ис цыппар кандидатурӕйы. Афтӕ ӕнхъӕл сты, адӕм схъӕлӕс кӕндзысты, хуыздӕр чи бакуса, ахӕм адӕймагы кӕй равзардзысты, ууыл. Нӕ уый хорз хабӕрттӕ хъусӕм Кировы районы хабӕрттӕ, цавӕр конкурстӕ рамбулынц, уый дӕр. Фӕлӕ ӕцӕгӕйдӕр адӕмы кӕй фӕнды, кӕуыл фӕнды, уыдоныл схъӕлӕс кӕндзысты. Ныр, Руслан, фӕнды мӕ дӕу афӕрсын, куыд загътон, афтӕмӕй ацы аз Ӕрӕфы районы равзардзысты муниципалон муниципалон нӕ, фӕлӕ районы иунӕг сӕргълӕууӕджы. Ер ныридӕгӕн кӕд нӕ районты ис муниципалон сконды сӕргълӕууӕг ӕмӕ районы администрацийы сӕргълӕууӕджы, уӕд, куыд загътам, афтӕмӕй нӕ программӕйы райдайӕны ацы аз закъон рацыди ныр районӕн разамынд дӕтдзӕн ӕрмӕстдӕр иу адӕймаг. Ӕрӕфы районы уал фыццаг ацӕудзысты йӕ уыцы ӕвзӕрстытӕ. Цӕмӕ рцыди нӕ парламент уыцы хъуыдымӕ, цӕмӕй баиу кӕной уыцы дыууӕ бынаты? Бирӕ йыл фӕхъуыды кодтам ӕмӕ нӕ хъуыдымӕ гӕсгӕ хъуамӕ район уа, хъӕу уа, хъуамӕ уа иу адӕймаг, кӕцы дзуапп дӕтта районыл ӕмӕ йын хӕдивӕг дӕр ӕмбӕлы иу уой, дыууӕ, ӕртӕ, уый ӕндӕр хъуыддаг у, фӕлӕ хъуамӕ иу хицау уа ӕмӕ дзуапп дӕтта ӕмӕ архайой афтӕ, цӕмӕй иу адӕймаг зӕгъа, мӕнӕ иой кӕнӕм, уырдӕм цӕуӕм, стӕй цӕрджытӕ дӕр хъуамӕ зоной, чи дӕтты дзуапп, чи у районы сӕрдар, ӕмӕ уымӕ бацӕуой цыфӕнды фарстаимӕ дӕр. Мӕнӕ нӕ республикӕйы сӕргълӕууӕг куыд загъта, иу хатт иу кӕцы район, уый нӕ зӕгъдзынӕн, цыдӕр программӕ сӕм цӕуы куыстмӕ, дам, ныдздзырдтон, загътон, уадз ма мӕм сӕ хицау ӕрбацыд, ӕмӕ дам, фондз адӕймаджы ӕрбацыд. Ӕмӕ дам, уый цавӕр куыст у, кӕд ӕмӕ иу адӕймаджы бӕсты фондзӕй ӕрбацыдысты. Ӕмӕ уый тыххӕй фӕхъуыды кодтам ӕмӕ загътам, уадз ӕмӕ иу сӕрдар уа районӕн, ӕмӕ горӕты дӕр, мӕ гӕсгӕ, хуыздӕр уыдзӕн, Дзӕуджыхъӕуы дӕр, иннӕ горӕтты дӕр иу куыд уа, ӕмӕ дарддӕр иу уыдзӕни. Мӕнӕ ӕртӕккӕ районӕй райдайдзыстӕм, ӕмӕ сӕ дарддӕр сабыргай закъон куыд зӕгъы, афтӕ ивдзыстӕм, ӕмӕ гӕсгӕ хорзӕттӕм уым ӕвзӕр ницы уыдзӕн. Мӕ дзы нӕуый развӕлгъау уынут цавӕрдӕр къуылымпыдзинӕдтӕ. Йе зӕгъӕм, Ӕрӕфы район уал уыдзӕни, мӕнӕ уыцы хъуыддаг фыццаг кӕм ацӕудзӕн. Уӕвгӕ Алагиры районы иу афон афтӕ уыди. Уыди, иу рӕстӕг уыди, ӕмӕ та фӕстӕ фӕстӕмӕ баивта. Ӕмӕ ер уӕд иу адӕймаг куы уыди Алагиры район, дӕнцӕг нӕм и, нӕ, уӕд куы сӕ абарӕм, уӕд хуыздӕр куыд у, дыууӕ сӕргълӕууӕджы кӕм и иу? Ерӕй, мӕнмӕ гӕсгӕ иу куы уа, уӕд хуыздӕр у. Уый тыххӕй мӕ дыууӕ адӕймаджы дих кӕны, стӕй ма дзы ахӕм хъуыддаг и. Иу адӕймагы дзы ӕвзаргӕ фӕкӕнынц, дыккаджы та нӕ февзарынц. Мӕ фылдӕр бюджетыл дзуапп дӕтты уыцы адӕймаг, кӕцы ӕвзаргӕ нӕ ракӕнынц. Ома муниципалон сконды февзарынц депутаттӕ? Иу дзы депутаттӕ равзарынц, ӕмӕ уыдоныл адӕм хъӕлӕс кӕнынц, иннӕуыл та ничи хъӕлӕс кӕны. Фӕлӕ уый райсынц, мӕнӕ кӕд фӕзынд city manager ӕви ахӕм ном дӕр ма йын и, ӕмӕ фылдӕр уый фӕархайы, ӕхца дӕр уый къухы сты, бюджет дӕр мӕнмӕ гӕсгӕ уый раст нӕу, уый тыххӕй ма адӕм кӕй фӕнды, уый хъуамӕ равзарой. Ӕрӕй депутатты уылты ӕвзарынц ӕви комкоммӕ ӕвзӕрст уа, уый дӕр хъуыддаг у, уым дӕр йӕхӕдӕг хъӕуӕн йӕ бон у зӕгъын, мӕнӕ нӕ куыд фӕнды, уый районӕн дӕр, фӕлӕ ӕвзӕрст хъуамӕ уа ӕнӕмӕнг уыцы адӕймаг ӕмӕ уый дзуапп дӕтдзӕни, цас у йӕ рӕстӕг районыл. Иннӕ та хӕдивӕг та йын ӕндӕр сывӕрдзысты, уый ӕвзарын нӕ хъӕуы, фӕлӕ кӕй равзӕрст, уый хъуамӕ уа дзуапдӕттӕг дӕр. Мэр Рафы районы куы взарой, уӕд районы сӕргълӕууӕджы чи взардзӕни? Мӕнмӕ гӕсгӕ, ӕвзӕрст цӕудзысты районы депутаттӕ, уыдон та сӕ ӕхсӕнӕй равзардзысты районы хицау. Ома адӕм сӕ районы разамонӕгыл хъӕлӕс нӕ кӕндзысты? Мӕнмӕ гӕсгӕ, комкоммӕ ӕвзӕрст нӕу, фӕлӕ у ӕвзарынц депутатты хсӕнӕй. Бамбӕрстам. Ну, уыимӕ фӕстӕдӕр дӕр ӕвзӕрстытӕм хӕстӕгдӕр фӕбӕлвырд кӕндзыстӕм, уӕддӕр Ӕрӕфы районы куыд цӕудзысты ӕвзӕрстытӕ, уый. Фӕлӕ ма мӕ цы фӕрсын фӕнды, эр зӕгъӕм, афтӕ зӕгъыс, уый хуыздӕр у, иу разамонӕг кӕй уыдзӕн, уый. Мыййаг дзы экономикон фӕстауӕрц кӕныны хъуыддӕгтӕ дӕр сты уым? Экономикӕ дӕр у, къаддӕр уыдзӕн налогтӕ дӕр, стӕй дзы къаддӕр уыдзӕн хӕдивджытӕ дӕр ӕмӕ уымӕй дӕр ӕнцондӕр уыдзӕн. Налогтӕ, зӕгъыс, ома хъалонтӕ кӕмӕн... Хъалон адӕм дзы уыдзӕни къаддӕр. Къаддӕр фидын хъӕудзӕн мызд, ӕмӕ уый тыххӕй ма цас... Бирӕ фылдӕр нӕу, фӕлӕ уӕддӕр къаддӕр уыдзӕн. Алымбеджы афӕрсон, уӕд Алымбег ды науи администрацийы районы администрацийы рагӕй кусыс, дӕумӕ та куыд кӕсы ацы хъуыддаг, хорз уыдзӕни, ӕвзӕр уыдзӕни? Ну, экономикӕйы рдыгӕй куы бацӕуӕм, дзы бирӕ экономи нӕ уыдзӕни, конечно. Уымӕн ӕмӕ, допустим, уыцы адӕм махмӕ сты районы ӕртӕ Ис дзы муниципалон сконды сӕргълӕууӕг. Сӕргълӕууӕг, се дзы ис депутатты чи архайы, уыцы адӕймаг ма ис секретарь. Уыдон стыр адӕймаг. Экономикӕйы ӕрдыгӕй дзы ницы уыйас уыдзӕнис экономийӕ. Фӕлӕ спор ракӕндзӕн зӕронд фарсыл, вообще закъон куы рахӕссынц, уӕд ӕй хъӕуы фӕндагыл дӕттын хъӕуы ме кӕнын хъӕуы. Махмӕ уыцы выбортӕ уыдзысты мӕнӕ ӕртӕккӕ цы сӕргълӕууӕг ис районы, муниципалон районы, йомӕн срок фӕуа уыдзӕни 27 азы, уӕд мах уыцы фарстамӕ бацӕудзыстӕм. Фӕлӕ абон уже администраци на правовой отдел, уӕд на территориальной избирательной комиссии уже уыцы фарстатӕ прорабатывать кӕнынц. Просто аив хабар нӕу, мӕнӕ просто иу адӕймаг нӕ, фӕлӕ ма дзы уыдзӕнис муниципальный документтӕ, бирӕ цыдӕр хабӕрттӕ, кӕцытӕ ивын хъӕудзӕни, кӕцытӕ цӕттӕ кӕнын хъӕуы рагацауӕй. Уыдоныл архайынц. Мах дӕр зонӕм уыцы хабӕрттӕ сты, афтӕ сты уый, уыцы ныхас цӕуы рагӕй, правда, ацы аз ахӕссин ацы закъон на парламент. Ӕз уыцы ныхасимӕ зӕгъын афтӕ, что кӕнын ӕй хъӕуы, йӕ хорздзинад уыдзӕни, йе взӕрдзинад уыдзӕни, уый та рӕстӕг куы рацӕуа, уӕд уыдзӕн рабӕрӕг уыдзӕни. Уымӕн ӕмӕ йе рдӕбон куыд загътам, Мӕнӕ районы хицау чи у, уый ӕвзаргӕ ракӕны цӕйдӕр депутаттӕй. Администрацийы хицау чи у, уый та уже на конкурсной основе уырдӕм дӕр мӕнӕ тӕккӕ йеддӕм цӕуынц хъӕуыхицӕуттӕм, афтӕ цалдӕр адӕймаги ныфсынц заявлениетӕ. Мӕ вӕййы комисси, кӕцы вӕййынц парламенты депутаттӕ, сиод районы кусджытӕ дзы вӕййынц. По-моему, авд-аст адӕймаги вӕййы хоскомисси, кӕцы осы конкурсный комисси чи кӕны администрацийы хицауи. Осы адӕмӕй чи барӕтты сӕхи уыдоны вӕййы короче резюме вӕййы сыгъдӕг ныффыссынц цы программӕ сӕм ис уый куыд ис уый ма уыцы комисси равзары иу адӕймагы ма уыцы адӕймаг уӕд рахӕссынц на собрание представителей мы собрание представителей на кус ой на кус глава муниципального образования вот утверждает кӕнынц собрание афтӕмӕй свои на контрактной основе на то время что избран глава администрации, то есть глава района, уыцы срокмӕ хуыйдӕр избирать кӕнынц, утверждать кӕнынц уыцы собрание представителей. Рдӕбойг загътон, афтӕ зӕгъын, рӕстӕг ма махӕн уыцы фарстамӕ бацӕттӕ кӕнынмӕ, фӕлӕ закъон закъон, мах дӕр уыцы закъонмӕ гӕсгӕ цӕудзыстӕм, цард фӕндагыл дарддӕр цӕудзӕни район. Заранее уымӕн дӕр йӕ бон зӕгъын нӕу, уымӕн дӕр мӕ бон зӕгъын нӕу, куыд хуыздӕр уыдзӕни, цы хуыздӕр уыдзӕни. Фӕлӕ хуыздӕр куыд афтӕ кӕнынц сӕвӕццӕ. Хорз. Закъоны фӕндаг ын дӕттын хъӕуы, закъоны фӕндагыл цӕуын хъӕуы. Ер ацы фарсты мах радтам нӕ республикӕйы цӕрджытӕм дӕр. Куыд сӕм кӕсы, иу районы иу сӕргълӕууӕг нӕм кӕй уыдзӕни, уый хорзӕрдӕм фӕзындзӕн цардыл ӕви нӕ? Цы дзуаппытӕ нын радтой, уымӕ бакӕсӕм, уый фӕстӕ нӕ ныхасмӕ раздӕхдзыстӕм. Хицауад алы хатт дӕр хорзырдӕм фӕфӕнды, фӕлӕ хицауад дӕр сты ныхӕстӕ адӕм ӕмӕ сын бирӕ хӕттыты нӕ рауайы. Мӕнмӕ гӕсгӕ уыцы хабӕрттӕ Хуыцауӕй хуыздӕр ничи схорз кӕндзӕнис, уымӕн ӕмӕ афтӕ у, адӕймаг адӕм Хуыцауӕй нал тӕрсынц. Адӕм Хуыцауӕй куы тӕрсиккой, хицауадмӕ дӕр хъусиккой ӕмӕ хицауадӕн дӕр ӕнцондӕр уаид сӕ хӕстӕ ӕххӕст кӕнын. Хорзырдӕм адӕмӕн, ӕвӕццӕгӕн, сӕ цард фӕхуыздӕр уыдзӕнис. Адӕм ӕнхъӕлмӕ кӕсынц, цӕмӕй нӕ цард фӕхуыздӕр уа. Ӕмӕ алцӕуыл дӕр йед кӕнӕм. Радуемся как бы. Мӕнмӕ гӕсгӕ хорзырдӕм. Ирыстоны уыди ахӕм нӕ никуы уыди, цӕмӕй иу адӕймаг йӕхицӕй дзуапп кӕна. Вроде тымбылӕй дзуапп кодтой. Мӕнмӕ гӕсгӕ афтӕ уыди. Царды йӕхӕдӕг бавдисдзӕни, куыд хуыздӕр у, уый. Вернее, афтӕ никуыд зӕгъон, уайтагъддӕрӕй. Царды йӕхӕдӕг бавдисдзӕн. Кӕд сыл хӕса, уӕд хорз у. Мӕнмӕ гӕсгӕ, цас фылдӕр адӕм уыдзӕн, уӕд хорздӕр уыдзӕн. Уый ӕвзӕр у. Мӕнмӕ афтӕ кӕсы, ӕмӕ уый хорз у. Уый тыххӕй ӕмӕ дӕ хъуыддаджы тыххӕн хъуамӕ бацӕуай иу адӕймагмӕ, дыууӕ нӕ, фӕлӕ. Ӕркӕсут алыхуызон хъуыдытӕ загътой, чидӕр ӕмбаргӕ дӕр нӕ бакодта, цы нысан кӕнынц ацы ӕвзӕрстытӕ, уый, фӕлӕ уӕддӕр сӕ фылдӕр дӕр загътой, о, уый хорз у, ӕрмӕстдӕр иу адӕймаг не сразы ацы хъуыдыимӕ. Уый дӕр ӕрыгон адӕймаг. Хӕдӕгай ӕрыгӕттӕ Кировы районы куыд хъӕлӕс кӕндзысты, активонӕй цӕудзысты уӕ нымадмӕ, уӕ развӕлгъау бӕрӕггӕнӕнтӕм гӕсгӕ? Уыдонимӕ дӕр мӕн афтӕ куы зӕгъон, что хицӕн ныхас куы цӕуы, уӕд раст нӕ уыдзӕнис, ӕвӕццӕгӕн, что се ппӕтимӕ дӕр ныхас цӕуы. Ӕртыккаг ӕртӕгы Тирхианы избирательный комиссии как раз бамбырд сты уыцы ӕрыгӕттӕ алы хъӕутӕй ӕмӕ уыцы выборты ныхас кодтой. Цы хуыз сӕ хъӕуы, куыд хъӕуы, цы хъӕуы, уыцы фарстатыл территориальный избирательный комиссимӕ сымбырд сты ӕмӕ уыцы ныхас цыди тогда районы. Афтӕ ӕнхъӕлдӕн, что фӕстаг азты мӕ кӕсӕм, мӕ ӕрыгондӕр чи у, уыдон хуыздӕр цӕуын райдыдтой выбортӕм, более, более активондӕр систы. Мӕ афтӕ ӕнхъӕлӕсӕм, что ердӕр мӕнӕ цы куыст ӕрцыди, уымӕ гӕсгӕ хуыздӕр кӕй ӕрбацӕудзысты выбортӕм, уый. Ӕрдӕбон ма загъта муниципалон скондтӕ, стӕй хъӕуты дӕр депутатты кӕй ӕвзардзысты, уый. Нӕ, Руслан, нӕ уый мах ардӕм хъӕуты минӕвӕрттӕм куы фӕдзурӕм, мӕ хъӕуты сӕргълӕуджытӕм, уӕд нӕм депутаттӕ ӕрбацӕуынц стӕм хатт. Нӕ уый та афтӕ дӕр фӕзӕгъӕм, уӕ бон у депутаттимӕ дӕр бацӕуын, кӕнӕ та депутатӕн дӕр йӕ бон ӕрбацӕуын у хъӕуы депутатӕн. Эр уыцы депутаттӕй цы пайда и, цӕмӕ хъӕуынц ӕмӕ цы хӕстӕ ӕххӕст кӕнынц хъӕуы, районы кой нӕ кӕнӕм, фӕлӕ. Депутат дӕр кӕсы, цӕмӕй йӕ хъӕуы цы ис кӕнӕн, фыццаджыдӕр раздӕр цы хъӕуы скӕнын, цыдӕртӕ сплан кӕнын, баххуыс кӕнын, мӕнӕ исты конкурсы бацархайын, уыдӕттӕм кӕсынц. Депутатӕй афтӕ куы зӕгъон, мӕнӕ йӕ бон тынг бирӕ у, уӕд ӕвӕццӕгӕн хъӕуы мидӕг уый дӕр алхатт нӕ рауайы, уый тыххӕй ӕмӕ хцайы фӕрӕзтӕм кӕсын хъӕуы. Ис ахӕм хъӕутӕ ӕмӕ хъӕзныгдӕр сты, уым фылдӕр у сӕ бон бацархайын, кӕмдӕр къаддӕр. Фӕлӕ уӕддӕр депутат хуыздӕр куы архайа, куы змӕлой, иумӕйаг куы уой, уӕд сӕ бон фылдӕр у. Ис ӕртӕккӕ конкурстӕ дӕр, цыдӕр архайдтӕ, стӕй сын цы бюджет дӕттынц, уыимӕ дӕр раст куы бакусой, уӕд ӕнцондӕр уыдзӕни. Бюджетимӕ дӕр депутаттӕ фӕкусынц, нӕ? О, хъӕуы депутаттӕ. Ер мах уымӕй размӕ ныхас кодтам ног хъӕуы хъӕуы депутатимӕ. Уӕвгӕ куыд рауади, ӕхсӕнадон транспортимӕ къуылымпыдзинӕдтимӕ ныхас цыди, ӕмӕ нын бастдзинад уыди хъӕуы депутатимӕ. Ер уӕвгӕ нӕ уый иннӕ хъӕуты стӕм хатт сымбӕлӕм мах ахӕм зӕрдӕргъӕвдыл ӕмӕ йӕ хъӕуыл чи тыхсы, ахӕм депутаттӕ стӕм вӕййынц. Хатт сын сӕ кой дӕр нӕ фехъусӕм, стӕй сты ви не сты, уый дӕр бӕрӕг нӕ вӕййы. Ӕмӕ иугӕр ног хъӕуы кой скодтон, хуымӕтӕджы не скодтон йӕ кой, уымӕй размӕ дӕр ма адӕмон фронты уӕнгтимӕ дзырдтам ӕхсӕнадон транспорты тыххӕй, мӕн та нӕм мӕнӕ хӕрзрӕджы дӕр ӕрбадзырдта ног хъӕуы цӕрӕг. Уымӕй размӕ куы ныхас кодтам ӕхсӕнадон транспорты тыххӕй хъӕуы депутатимӕ, уӕд рӕстӕгмӕ къуылымпыдзинад иуварсгонд ӕрцыди, фӕлӕ та ныр ногӕй цавӕр къуылымпыдзинӕдтӕ ӕййафынц ног хъӕуы цӕрджытӕ, уыимӕ ныртӕккӕ байхъусдзыстӕм, чи нӕм ӕрбацыди йӕ хъастимӕ, уыцы адӕймагмӕ. Хорзӕхӕй нӕ режиссертӕй ракурдзӕн, цӕмӕй нын фехъусын кӕной йӕ хъӕлӕс. Кристинӕ йӕ ном, ног хъӕуы цӕрӕг, ӕмӕ йӕм табуафси байхъусӕм, цы йӕ тыхсын кӕны. Мӕ ном Кристинӕ, Ногхъӕуӕй дӕн. Иу курдиат мӕм ис махмӕ. Кӕд уӕ бон у, уӕд ма нын баххуыс кӕнут. Цӕуынӕм Алагиры автоколоннӕйӕ Ногхъӕумӕ автобус Цаликово Владикавказ. Фӕлӕ уыцы автобус цыппар бон дӕргъы дӕр нӕй, нӕ кусы. Уый размӕ бӕтты дӕр сабат-хуыцаубон бӕтты нӕ вӕййы. Уый сын тынг арӕх вӕййы. Цы бӕтты рацӕуы, уыцы бӕтты та райсомӕй сихормӕты бакусы, фӕссихор изӕрмӕ нал вӕййы автобус. Мӕ поселок Цаликово, Ногхъӕу, Хъӕдгӕрон, уал хъӕуы адӕм попуткӕтыл разбас кӕнынц, такситыл. Мӕ алы бон уыйас ну, адӕм стыхстысты, никӕмӕ ис уыйас. Мӕ такси дӕр тынг зынаргъ у горӕтмӕ дӕр, горӕтӕй хъӕумӕ дӕр. Цы мӕ фӕндыди, уый кӕд уӕ бон нын у, уӕд ма нын истӕмӕй баххуыс кӕнут. Уый тыххӕй мӕ сӕхи автоколоннӕ Алагиры уонмӕ дзурӕм, мӕ нын ничи ницы дзуапп дӕтты. Телефонтӕ бирӕ хатт исгӕ дӕр нын не скӕнынц. Порталмӕ дӕр ма меняйламӕ фыстам прямой обращение. Ма уымӕн дӕр уыцы обращенийӕн дӕр нын дзуапп ничи ницы радта. Ма кӕд уӕ бон у, уӕд уӕ хорзӕхӕй баххуыс ма нын кӕнут уыцы хабары мидӕг, цӕмӕй нын радтой иу хуызӕнӕн автобусмӕ алы бон куса. Еуи Кристинӕйы сагъӕстӕ уӕвгӕ ӕрбадзырдта хъӕуы номӕй. Куыд ма загътон, афтӕмӕй уымӕй размӕ дӕр ацы хъуыддаг сывзӕрди ног хъӕуы, уӕд та хъӕуы цӕрджытӕ хъӕуы депутатимӕ куыд загътон, афтӕмӕй хъаст кодтой, автобус зӕронд кӕй у, йӕ уый тыххӕй. Ныр та сын цӕугӕ нал кӕны. Ер уыцы хъуыддаг раиртасыны тыххӕй мах нӕхи сбастам интернеты фӕрцы автотранспортон куыстуат автоколоннӕ 12 дӕсӕмы сӕйраг директор Хъараты Зауримӕ. Заур ныртӕккӕ ис махимӕ бастдзинады. Заур, дӕ изӕр хорз. Изӕр хорз. Нӕ дӕ хъусӕм, Заур, кӕд гӕнӕн и, уӕд нӕ хъусыс нӕ, Заур? О, ӕз хъусын. О, ердӕ мах дӕр хъусӕм, нӕ зӕрдӕ дарӕм, бастдзинад нал фесӕфдзӕни нӕ. Зӕгъ-ма дӕ хорзӕхӕй, байхъуыстай нӕ ног хъӕуы цӕрӕджы хъынцыммӕ Цы йын зӕгъдзыстут, кӕд фӕзындзӕни, уӕддӕр транспорт уӕвгӕ абон ныхас кодтам ӕмӕ зӕгъы, ӕрмӕстдӕр уал дыууӕ боны фӕзынди, ӕрмӕн зноны ма абон автобус уымӕй размӕ-иу нӕ уыди. Куыд уыдзӕни дарддӕр сӕ уавӕр, сӕ хъысмӕт, цӕмӕн хъӕлмӕ кӕсой? Иу хатт ма уе ртӕг дӕр уыцы хабар уыдис мӕ ӕртӕ боны автобус нӕ уыдис Цаликовойы хъӕумӕ. Уымӕн мӕ автобус раст Срӕвдз кодта, ӕндӕр транспорт нӕ уыдис, фӕлӕ ныр дыккаг бон уже автобус кусы, куыд хъуамӕ куса, афтӕ. Арӕх сӕттынц машинӕтӕ, уымӕн ӕмӕ зӕронд машинӕтӕ сты, фӕлӕ республикӕйы хицауад ныр бӕлвырд кусы уыцы хабарыл, ӕмӕ нӕ машинӕтӕ баивӕм ног машинӕтыл. Мӕ Хуыцау фӕндӕй, Мӕнӕ хъуамӕ ацы афӕдзы кӕронмӕ, ног афӕдзы райдайӕн хъуамӕ райсӕм фӕндзай авд ног автобусы. Мӕ уыцы автобустӕ кусдзысты хъӕутӕм. Алы хъӕуы автобус дӕр уыдзӕнис ивд ног машинӕйыл, рӕсугъд машинӕйыл, хъарм машинӕйыл. Мӕ Хуыцауы фӕндӕй кӕд нын бантысай, уӕд уыцы хабар сараздзыстӕм ног азы райдайӕн. Ну, Хуыцауы фӕнд уый дӕр хорз у, фӕлӕ ма дзы хъуамӕ хицауиуӕг кӕнӕ горгӕнты фӕнд дӕр уа ӕмӕ сӕ тыхтӕ, сӕ хъарутӕ. Нӕ, Зауыр, стӕй афӕдзы кӕронмӕ, зӕгъыс, фӕзындзысты ног автобустӕ, фӕлӕ уал ардыгӕй уӕдмӕ, зӕгъӕм, ног хъӕуы. Нӕ уый уыцы фарстытӕ бирӕ рӕтты сты лыггӕнинаг, фӕлӕ ног хъӕумӕ ма къуылымпытимӕ цӕудзӕн автобус, цавӕр зӕрдӕ бавӕрӕм мах хъӕуы цӕрджытӕн? Нал уыдзӕнис, нал уыдзӕнис. Къуылымпытӕ бацархайдзыстӕм мах уыцы хабарыл, цӕмӕй дзы фарстатӕ мауал уа. Уым ныхас канд ног хъӕу нӕ цӕуы, фӕлӕ ма Цаликова дӕр, Цӕлыкк. Хъӕдгӕрон ӕмӕ Ног хъӕу уыцы цӕрджытӕ цӕуынц иууылдӕр уыцы иу автобусы. Зауыр, бузныг, иугӕр нын зӕрдӕ бавӕрдтай, уӕд махмӕ уӕддӕр нӕ хъус дардзыстӕм. Дарддӕр ацы уавӕр куыд цӕуы, цӕрджытӕ ма тыхсынц ӕви нӕ, ӕмӕ ма чи зоны, кӕд та къуылымпытимӕ кӕной, уӕд та уӕ батыхсын кӕндзыстӕм. Бузныг дӕуӕн, абон Немӕ дын бастдзинад кӕй уыди, уый тыххӕй бузныг. Нӕ телевизормӕ кӕсты зӕрдыл ӕрлӕууын кӕндзынӕн автоколоннӕ 12 дӕсӕмы сӕйраг директор уыди махимӕ бастдзинады Хъараты Зауыр. Ӕмӕ йемӕ нӕхи сбастам ног хъӕуы цӕрджытӕ хъаст кӕй кӕнынц, автобус сӕм ӕвзӕр кӕй цӕуы, йӕ уый тыххӕй. Ну, науи куыд загътой, куыд фехъуыстам, афтӕмӕй дыууӕ боны уал фӕзынди автобус, фӕлладуадзӕн бонты уавӕр йӕхи куыд равдисдзӕн, уый та бӕрӕг нӕма у, фӕлӕ мах хъуыддагмӕ нӕ цӕст дардзыстӕм. Руслан, науи транспортыл мах ацы студийы иумӕ дыууӕ хатты нӕ дзырдтам, Уый уыди 2002 дыккӕгӕм азы кӕрон, ӕмӕ йӕ райдайӕны уӕддӕр загътой, ног автобустӕ фӕзындзысты ӕмӕ уӕд уавӕр фенцондӕр уыдзӕни, фӕлӕ бирӕ хъӕутӕ нырма хъаст кӕнынц. Адӕмон фронт дӕр уыцы хъуыддагмӕ йӕ хъус дары ӕмӕ йӕ зонӕм. Ногӕй та дӕ бафӕрсдзынӕн, мӕнмӕ гӕсгӕ ма дӕ фарстон уыцы фарст дӕр. Уӕддӕр о нымадмӕ гӕсгӕ кӕд фӕхуыздӕр уыдзӕни уавӕр, уымӕн ӕмӕ махмӕ афтӕ кӕсы, цыма ӕппындӕр хуыздӕр нӕ кӕны. Ер мах нӕхӕдӕг дӕр нӕ куысты ам чи кусы, уыдон иумӕ дыууӕ хатты нӕ ацӕуӕм хъӕумӕ. Мӕ фӕлладуадзӕн бонты хъӕумӕ бахауын, уый вӕййы стыр хъаймӕт. Тынг зын цӕуӕн вӕййы хъӕумӕ дӕр мӕ уырдыгӕй фӕстӕмӕ. Ис дзы къуылымпыдзинӕдтӕ, ӕртӕккӕ сыл бӕстон куыст кӕнынц. Уый тыххӕй ма ӕр мӕнӕ Алагиры районы дӕр цӕмӕй къуылымпыдзинӕдтӕ. Уым раздӕр куыста районӕн Алагирӕн йӕхи автоколоннӕ. Дзӕуджыхъӕумӕ дӕр уыдон цыдысты, хъӕуты дӕр уыдон архайдтой. Ныр сӕ ацы аз радтой иннӕ автоколоннӕмӕ ӕмӕ ӕртӕккӕ иу районӕй иннӕмӕ цыдӕриддӕр цӕуы, уыдон хауынц иумӕ, районты мидӕг та хицӕн сты. Ӕмӕ уый ивдзинад ацы аз ӕрцыди. Бюджеттӕ та цӕттӕ нӕ уыдысты уыцы хъуыддагмӕ. Уый тыххӕй ма цы кӕцыдӕр маршруттӕ ӕхца куыстой, кӕцыдӕртӕн сын нӕ фаг кодтам, уыцы хцайӕ уыдон сыхгӕдтой. Ӕмӕ сӕ иннӕ азмӕ цӕттӕ кӕнынц, нӕ ныфс дарӕм, уым хуыздӕр уыдзӕн уавӕр. Ног хӕдтулгӕтӕ райстой, гыццыл не сты, ӕрцӕуынӕм Беслӕны хъӕумӕ ногтӕ цӕуынц, Алагирмӕ ногтӕ цӕуынц. Уырдӕм фаг кӕнынц, стӕй райдыдтой цӕуын графикмӕ гӕсгӕ, рӕстӕгмӕ гӕсгӕ цӕуын райдыдтой. Мӕ адӕймаг зоны, уыцы рӕстӕг ацӕудзӕн, адӕм дзы куы нӕ фаг кӕна, байдзаг кӕнынмӕ, уӕддӕр рӕстӕгмӕ гӕсгӕ ацӕудзӕн. Уый дӕр хорз хъуыддаг у, но уый дзы фарстатӕ бирӕ нырма цалдӕр хатты нӕм дзырдтой фегдонӕй. Уырдыгӕй дӕр тынг зын бахауын. Уӕллаг хохӕй. Ӕмӕ уырдыгӕй дӕр тынг зын бахауын у Алагирмӕ дӕр, Дзӕуджыхъӕумӕ дзы автобус цӕуы, Алагирмӕ нӕ цӕуы. Районы центр та уым и, стӕй гӕххӕттӕ кӕнын хъӕуа, цыфӕнды хъуыддаг уырдӕм хъуамӕ ацӕуа. Ӕмӕ уырдыгӕй нӕ ӕртӕккӕ йыл архайынц, цӕмӕй уал ӕй скӕной рӕстӕгмӕ, цӕмӕй йӕ банымайой, цӕй аргъ уыдзӕн, цас адӕм дзы хъӕуы, куыд арӕх цӕуын хъӕуы. Уымӕ гӕсгӕ бюджеты хца сӕвӕрдзысты, цӕмӕй, ӕвӕццӕгӕн, ын хъӕудзӕн дотаци. Ӕмӕ ууыл дӕр куыст цӕуы. Ӕмӕ ис ма дзы уым иуӕй туристтӕ тынг бирӕ цӕуы Фегдомӕ, ӕмӕ афтӕ зӕгъӕм, Алагир, Вердоны районы цӕрджыты уырдӕм нӕ фӕнды ацӕуын, сӕ фӕллад суадзын. Уый дӕр раст нӕ уыдзӕни ӕмӕ кусӕм ӕртӕккӕ Эрӕй Алагирӕй скӕндзысты ӕви Ӕрдонӕй Алагиры уылты, ууыл дӕр уыцы фарста дӕр нӕм ис, тӕккӕ ратдзыстӕм, цӕмӕй йыл бакусой. Ӕмӕ куыст дзы бирӕ и, раст зӕгъгӕйӕ, куы райсӕм мӕнӕ Алагир район, уымӕй нӕм стырдӕр район нӕй, хъӕутӕ дӕр уымӕй фылдӕр никуы и, хохы уӕлдайдӕр, ӕмӕ уырдӕм хуыздӕр цӕуы Ерманы Цъӕйырдӕм, Бурон, Нузал, уыцырдӕм цӕуы автобустӕ. Алыхуызӕттӕ уыдон дӕр бынтон ног не сты, кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы, уым дӕр ис бирӕ куыст, фӕлӕ сабыргай куыст цӕуы, йӕ райстой лизингӕй дӕр, мӕнӕ ма ноджы дӕр райсдзысты. Нӕ ныфс дарӕм, афӕдзы кӕронмӕ хъуамӕ фӕхуыздӕр уа уыцы хъуыддаг. Мадамер, куыд кӕсы районтимӕ абаргӕйӕ уавӕр ӕхсӕнадон транспортимӕ ӕппӕт риссагдӕр кӕцы ран у? Кӕцы районы? Ну, бирӕ районты дзы фарстатӕ ӕр мӕнӕ куы райсӕм ног транспорт, ис афтиддӕр нырма Алагирмӕ ӕмӕ Беслӕны хъӕумӕ, ӕндӕр иннӕтӕм нӕмайы. Иннӕтӕм уал исты мӕнӕ хи хӕдтулгӕтӕм афтӕ нӕ зӕгъын, уый ӕвзӕр у, фӕлӕ уыдон дӕр куыд ӕмбӕлы, афтӕ хъуамӕ уой. Иу хатт сӕ адӕймаг фены, Дзӕуджыхъӕуы дӕр бынтон хорз нӕу уавӕр, ӕмӕ уыдон дӕр тӕккӕ муниципалитетмӕ сты. Дзӕуджыхъӕумӕ уыдон дӕр нын зӕгъынц, мӕнӕ тагъд рӕстӕджы хъуамӕ ног хӕдтулгӕтӕ райстой, райсой дзӕвгар ӕмӕ фылдӕр уыдзӕни муниципалон, стӕй уыдон уыдзысты ног. Мӕнмӕ гӕсгӕ, муниципалон транспорт дӕр хъӕуы, хи транспорт дӕр, фӕлӕ хъуамӕ иууылдӕр иухуызон кусой, мӕнӕ фӕзын системон куыст. Хъуамӕ сӕ бакаст дӕр, сӕ конд дӕр хъуамӕ уа дзӕбӕх, хъуамӕ уа адӕмӕн уый фыццаджыдӕр ӕнӕфыдбылыз. Ӕмӕ уыдӕттӕ дзы куы уой, уӕд ӕнцондӕр у кусын. Фӕлӕ хъуамӕ иууылдӕр иухуызон уой ног, рӕсугъд ӕмӕ цалцӕггонд, ӕнӕмӕнг. Ӕмӕ лӕггад кӕной алы муниципалитеты районтӕн дӕр. Цӕмӕ зӕгъын афтӕ, уымӕн ӕмӕ иумӕ дыууӕ хатты нӕ дзырдтам хатгары тыххӕй, ногӕй та йӕ сдзурдзыстӕм, ӕмӕ та йӕ цӕмӕ ӕрхъуыды кӕнын. Адӕм нын сӕхӕдӕг нӕ дӕттынц ферох кӕнын уыцы хъуыддаг. Ӕппынӕдзух нӕм ӕрбадзурынц ӕмӕ фӕзӕгъынц, цӕй ницыма бӕрӕг и, цӕй нӕма ивы нӕ уавӕр, зӕгъгӕ. Ӕмӕ хъуыддаг уый мидӕг и, ӕмӕ маршрутон такситӕ хи къухты кӕй сты, маршрутон такситӕ у, уый тыххӕй уым лӕггад ничи кӕны уыцы районӕн. Администрацийыл, администрацийӕн сӕ бон сахадын нӕ уыдоныл, цӕмӕй уыцы районыл дӕр разилой ӕмӕ адӕмы аласой. Ӕмӕ уыцы хъуыддӕгтӕм нӕ зӕрдӕ дарӕм ӕмӕ сымах дӕр хъус ӕрдардзыстут. Уӕвгӕ нын загътой, къуыри, дыууӕ къуырийы фӕстӕ та дзы цавӕрдӕр ног хъуыды рахӕсдзысты уыцы фарсты фӕдыл. Ӕмӕ уымӕ дӕр нӕ хъус дардзыстӕм ӕмӕ та уын ӕй хъусын кӕндзыстӕм. Нӕ ныхасы кӕрон ма мӕ фӕнды Алымбеджы дӕр афӕрсын, иугӕр ӕхсӕнадон транспорты кой скодтам, уӕд Кировы районы къуылымпыдзинӕдтӕ, нӕ уый арӕх нӕ фехъусӕм мах Кировы районӕй ӕхсӕнадон транспорты къуылымпыдзинӕдты тыххӕй, фӕлӕ бакусинаг цы хъуыддӕгтӕ сты, уыдон цавӕр сты? Мах районы дӕр уыдис, абон дӕр ӕвӕрынц фарста. Абон мӕнӕ ӕртӕ 12 десмӕ хъуыстам автоколонна, уырдыгӕй нӕм цӕуы Даскъоф хъӕумӕ, стӕй Ставдуртӕм автобустӕ цӕуы ӕртӕ хатты бон. Ӕмӕ дзы афтӕ куы зӕгъӕм, что ну, с ними афтӕ зӕгъӕм, проблемӕ исынц. Елхоты кусынц маршрутный такситӕ, мӕнӕ куы загъта, частный, уыдон частныйтӕ сты. Фӕлӕ нӕм абон стыр проблемӕ уый тыххӕй нӕй, мӕнӕ адӕмӕн цӕмӕй цӕуой не зӕгъгӕ. Проблемӕ нын у даргъ кӕрдзын. Ерман частный кӕны загътам, так уыцы маршрутный такситӕ. Район семӕ ныхас кӕны, сӕ кӕцӕй сты, уыдонимӕ дӕр ныхас кӕнӕм уыцы пъланыл, цӕмӕй даргъ къухмӕ кӕрдзыныл цӕуой такси, маршрутный такситӕ. Фӕлӕ сын фӕндаг хуыздӕр у Ӕрыдоны уылты, мӕни уӕддӕр фылдӕр цӕуынц ууылты. Мӕ уый тыххӕй уыцы дыууӕ хъӕумӕ та хицӕнӕй автобус никӕцӕй цӕуы. Нӕ Беслӕнӕй цӕуы, нӕ Гортӕй цӕуы. Уымӕн и проблемӕтӕ. Проблемӕтӕ уыди дӕсгай дӕр Иран дӕр, фӕлӕ где-то мӕнӕ дыууӕ азы размӕ райдыдта нӕм уырдыгӕй Урухы автобус дыууӕ хатт цӕуын. Ну, куыддӕр ис проблемӕ, но это не полный вопросы. Фӕлӕ ахӕм хабар ис, мӕнӕ къуырийы размӕ, дӕс бон размӕ, зонтӕй уӕд дӕр что къуырисӕры бонты сымбырд кӕны Меняйло, сымбырд кӕны республикӕйы хицау сымбырд кӕны ӕмбырд. Алы къуырисӕр дӕр ма дзы вӕййынц правительство вӕййынц, представитель парламента бывает, районты хицӕуттӕ, органы всей исполнительной власти. Мосран ахӕм решение рахастой, радта поручение, цӕмӕй цы министерствотӕм хауы фарста, правительство, районы хицӕутты, муниципалон районы хицӕуттӕ, цӕмӕй уыцы фарстамӕ ӕркӕсой, именно транспорт фарстамӕ. Мӕ сын радта рӕстӕг, рӕстӕг фӕстӕ фӕстӕмӕ фарста ӕвӕрд ӕрцӕудзӕни, цы бафӕрсӕни, цы бакодтой, куыд бакодтой. Мӕ дзы фарста лӕууыди афтӕ, алы хъӕу дӕр, алы район дӕр цӕмӕй баст уа республикӕйы центримӕ, город Владикавказимӕ баст цӕуай цӕуа, се районты центримӕ дӕр цӕмӕй баст цӕуа. Алы хъӕу дӕр. О, уыцы решение уыди, ӕз афтӕ ӕнхъӕл что уый уже уӕлдӕр ӕвӕрд фарста у ӕмӕ кӕй фӕуыздӕрдзӕни хабар, уыцы фарстамӕ кӕй ӕркӕсдзысты ӕмӕ мӕнӕ кӕцыл ныхас кӕнӕм, уыцы фарстатӕ кӕй фӕкъаддӕр уыдзысты. Фӕлӕ уӕддӕр цыма транспортимӕ баст закъон фӕкарздӕр кӕнын нӕ хъӕуы, Руслан, куыд дӕм кӕсы? Куыстыл цӕуы, мӕнӕ республикӕйы сӕрдар загъта, цӕмӕй скӕной иумӕйаг системӕ, мӕнӕ ТФХИ-ны картӕ, цӕмӕй цыдӕриддӕр нӕм транспорт иудон иумӕйаг куыст кӕной, кӕмдӕр дзы къаддӕр хъӕуы хӕдтулгӕ, кӕм фылдӕр, цӕмӕй йӕ банымайой, кӕм цы нӕ фаг кӕны. Ӕмӕ уыцы транспорты системӕйыл куыст цӕуы ӕмӕ сабыргай хуыздӕр кӕны. Ис дзы нырма бирӕ куыст, фыццаджыдӕр хцайы фӕрӕзтӕ аххос у, фӕлӕ уынӕм ӕй ӕртӕккӕ мӕнӕ ног маршруттӕ чи сты, уым картӕй дӕр бафидӕн ис, стӕй ӕртӕккӕ архайынц, цӕмӕй проезднойтӕ дӕр кусой, валидатортӕ кусынц, дӕ бон у бахизын картӕ, сывӕрдтай, сбадт, ацыдтӕ. Ӕмӕ уый хуыздӕр у. Куыст цӕуы размӕ, хцайы фӕрӕзтӕ, уынӕм ӕй, уый ӕрмӕнӕ нӕ республикӕ цал азы фӕархайдтой, цӕмӕй ног трамвайтӕ уартӕккӕ сӕ уынӕм, рӕсугъд сты, кусынц ног трамвайты, зӕрдӕ райы ӕмӕ цӕуы куыст, кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы, ӕвӕццӕгӕн, куыд нӕ фӕнды, афтӕ тагъд нӕ цӕуы, фӕлӕ уӕддӕр кӕсынц, стӕй Уӕрӕсейы хуыздӕр кӕм кусынц, цы горӕтты, уыдон дӕр ахуыр кӕнынц уыдоныл дӕр ӕмӕ йӕ мӕнмӕ гӕсгӕ тагъд рӕстӕджы фӕхуыздӕр кӕндзыстӕм. Бузныг, абон кӕй ӕрбацыдыстут не студимӕ ӕмӕ кӕй аныхас кодтам ацы фарстыл уый тыххӕй. Ӕвзӕрстытӕ куыд ацӕудзысты, уымӕ дӕр нӕ хъус дардзыстӕм, цы хорздзинӕдтӕ ӕрхӕсдзысты, йӕ уымӕ дӕр. Зынаргъ ӕмбӕлттӕ, уыйадыл махӕн нӕ программӕйы фыццаг хай кӕронмӕ ӕрхӕццӕ, фембӕлдзыстӕм цалдӕр минут фӕстӕ. Нӕ уазджытӕн та зӕгъын хӕрзизӕр. Зынаргъ болты дарддӕр кӕнӕм нӕ программӕ Комӕй коммӕ. Интернет ӕмӕ социалон хызтӕ. Нӕ цард нын ӕнӕуыдонӕй ад нал кӕны. Абон стӕм адӕймаг не ркӕсдзӕн сӕумӕрайсом интернетмӕ кӕм цы рцыди ӕмӕ чи цы фыссы, уый базонынӕн. Ныртӕккӕ дуне ис 75 милуан блогӕй фылдӕр. Хицӕн адӕймӕгты сыфты ӕмӕ блогты цас дзырдтӕ фысти, уыдон куы баиу кӕниккам, уӕд сӕ ӕвӕццӕгӕн мӕймӕ асинтӕ саразӕн уаид. Блогтӕм цӕмӕн рахызтыстӕм уӕвгӕ, хуымӕтӕджы нӕ кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы. Абон дунейы бӕрӕг кӕнынц блогы бон. Блогерты куыст куыд ахадгӕ си, уый ӕмбарынц бӕстӕйы разамонджытӕ дӕр. Зӕгъӕм, Уӕрӕсейы Федерацийы Советы раджы фӕсидтысты хъӕууон блогертӕм, цӕмӕй ӕнӕзивгӕй архайой хъӕуты цардыл дзурын ӕмӕ ӕвдисыныл. Блогертӕй цух нӕу Ирыстон дӕр, фӕлӕ хъӕуты цардӕвдисӕг интернет-амонджытӕ иннӕтӕй зынгӕ къаддӕр сты. Фӕлӕ дзы мах уӕддӕр ссардтам иуы – Зилгӕйы. Борыхъуаты Зауыры зонынц ирон ӕвзагыл дзурӕг блогерӕй. Бирӕ ӕрмӕджытӕ равӕры хъӕуы тыххӕй ӕмӕ йӕ айзӕр нӕ студимӕ фӕхуыдтам. Зӕрдӕ изӕр хорз. Бузныг, дзӕбӕх у. Дӕ хорзӕхӕй зӕгъ-ма, абон блогы бон у, уый нӕ уый зыдтай? Раст зӕгъгӕй нӕ зыдтон, цӕмӕдӕр мӕм касти ӕндӕр бонты дӕр ма цыма блогеры бон у, зӕгъгӕ. Фӕлӕ ӕркастӕн ӕмӕ федтон, абон блогеры бон у ӕмӕ тынг бацин кодтон, кӕй мӕ фӕхуыдтат, уый. Цин дӕр ма бакодтай, ну хорз. Фӕлӕ нӕ уый нӕ фӕрдыдта. Блогы бон дӕр и ӕмӕ ма блогеры бон дӕр и. Ӕвӕццӕгӕн, о. Дыууӕ боны сты. Ӕркӕс ма дыууӕ иухуызон бӕрӕгбон, уый ӕвӕццӕгӕн ууыл дзургӕ у ӕмӕ ацы хъуыддаг куыд ахадгӕ си нырыккон царды еуыл. Куыд дӕ сфӕндыди блогер суӕвын? Куыд рауади уыцы хъуыддаг? Уый раст зӕгъгӕйӕ, худӕг хабар дӕр у, фӕлӕ куыд уыди хъӕуы, уӕд ныртӕккӕ фылдӕр Дзӕуджыхъӕуы вӕййын, хъӕуы дӕр вӕййын, фӕлӕ уӕд фылдӕр уыдтӕн хъӕуы цардтӕн, дыууӕ азӕй фылдӕр. Ӕмӕ цы куыстам, уӕддӕр адӕймаг хъӕуы куыстытӕ фӕкӕны. Ӕмӕ мӕ фыдимӕ суг хырхтон, цӕхӕрадон нӕм уыдис бӕлӕстӕ ӕмӕ сӕ хырхтам. Сӕм ӕркастӕн, ахӕм рӕсугъд уыдысты. Ӕмӕ уый хъуыды кодтон, цыдӕр ӕрмӕджытӕ исын райдайӕн, зӕгъгӕ. Фӕлӕ йӕ нӕ зыдтон, цавӕр уырыссагау зӕгъдзынӕн, фон скӕнон мӕхицӕн уый, зӕгъгӕ. Фӕлӕ суг куы ныххырхтам, уӕд сӕм кӕсын, мӕ сӕ сывӕрдтон дзӕбӕх рӕсугъд. Мӕ зӕрдӕмӕ дзӕбӕх фон и. Ӕмӕ уымӕ гӕсгӕ райдыдтон исын ӕрмӕджытӕ, равдыстытӕ. Мӕ афтӕ гыццылгай худгӕ-хъазгӕйӕ райдыдтон исын хъӕуы. Фӕлӕ йӕм уӕд ӕркастӕн, куыд цӕуынц хабӕрттӕ, просмотртӕ куыд цӕуынц, ӕмӕ афтӕмӕй мӕ зӕрдӕ хсайын райдыдта. Цӕмӕй фылдӕр райдайӕн уыцы хабарыл кусын. Хъӕуккаг. О, хъӕуккаг. Темӕйыл. Фӕлӕ йӕ тӕккӕ райдайӕн уыдис худгӕ хъазгӕ. Мӕнӕ ӕз ӕркӕсон, куыд уыдзӕни. Йӕ райдайӕн афтӕ уыдис. Ӕмӕ ныр та? Ныр та, ныртӕккӕ хъӕуы дӕр куы вӕййын, уӕддӕр фӕисын алыхуызон равдыстытӕ. Йӕ тӕккӕ райдайӕн куыд уыдис, уӕд фылдӕр истон хъӕуы хабӕрттӕ, кӕм бӕлӕсты кой, кӕм, ну, кӕм сагътон бӕлӕстӕ, кӕм кодтон прищип, кӕм ма ӕндӕр цыдӕр хабӕрттӕ. Ӕмӕ уӕд раст зӕгъгӕйӕ просмотртӕ дӕр фылдӕр уыдис. Фылдӕр кастысты адӕм уӕд. Фӕлӕ ныртӕккӕ хъӕуы куы вӕййын, уӕддӕр куы сисын, хъӕуы хабӕрттӕм уӕддӕр адӕм цӕмӕдӕр фылдӕр кӕсынц, сӕ зӕрдӕ уымӕ фылдӕр ӕхсайы. Просмотртӕ дӕр уӕд вӕййынц фылдӕр. Ӕмӕ дӕм фылдӕр чи фӕкӕсы, бӕрӕг вӕййы, Ирыстоны цӕрджытӕ сты ӕви иннӕ регионты? Фылдӕр, ӕвӕццӕгӕн, кӕсынц Ирыстонӕй дӕр. Ирыстонӕй кӕсынц, фӕлӕ мын ис подписчиктӕ фӕсарӕнты дӕр чи цӕры, уыдон дӕр мӕм арӕх фӕфыссынц. Мӕнӕ зӕгъ, цы хорз у иронау, ирон ныхасмӕ кӕй хъусӕм, уыдон дӕр мӕм арӕх фӕфыссынц. Ис мын фӕсарӕйнаг подписчиктӕ дӕр. Стӕй Ну, ирӕттӕ сты ма ирӕттӕ, о, ирӕттӕ. Стӕй уырыссаг подписчиктӕ дӕр мын и, фӕзӕгъынц уырыссаг ныхӕстӕ ма дзы фысс, уырыс цыдӕр цымыдис хабӕрттӕ дзурыс, фӕлӕ дӕ не мбарӕм, исты-иу дзы ныффысс, зӕгъгӕ. Фӕлӕ мӕнӕ ӕндӕр сахарты чи цӕры, Мӕскуыйы, Бетъырбух, ӕндӕр горӕтты чи цӕры, уыдон дӕр мӕм кӕсынц бирӕтӕ. Майер, зӕгъӕм, хъӕуты тыххӕй куы фӕисыс ӕрмӕджытӕ, уӕд дӕумӕ гӕсгӕ уый искуыд фӕхады, цӕмӕй ӕргом хъӕумӕ фылдӕр здӕхт цӕуа, цӕмӕй адӕм хъӕуы тыххӕй фылдӕр фӕрсой, зоной, афтӕ зӕгъыс, мӕ хъӕуты тыххӕй куы фӕисын, уӕд мӕ фылдӕр вӕййы ӕркӕстытӕ. Мӕ гӕсгӕ, о, нӕу ис хъӕу бирӕ уарзын. Йе кӕд ӕртӕккӕ иу цасдӕр рӕстӕг Дзӕуджыхъӕуы цӕрын, уӕддӕр хъӕу бирӕ уарзын, уым куы вӕййын, уӕд мӕ зӕрдӕйӕн, мӕ удӕн бирӕ ӕнцондӕр вӕййы. Уымӕ гӕсгӕ, гъер куы бавналӕм, куы ркӕсӕм, уӕд мӕнмӕ гӕсгӕ цасдӕр ахады, цӕй тыххӕй ома хъӕумӕ дӕр хи раздахӕн ис, зӕгъгӕ, фӕлӕ адӕм, куыд мӕнмӕ куыд кӕсы, уӕддӕр фылдӕр сӕхи дынджырдӕр горӕттӕм, сахартӕм архайынц. Фӕлӕ хъӕуы дӕр ныртӕккӕ, мӕнмӕ гӕсгӕ, бирӕтӕ сӕхи здахын райдыдтой хъӕуырдӕм дӕр, афтӕ дӕр мӕм кӕсы. Ӕмӕ дӕм куыд кӕсы, дӕ блогы, дӕ сыфы фӕрцы искуыдӕм исчи афтӕ ныффыста, Мӕнӕ цы хорз у, де рмӕгмӕ кӕй бакастӕн, ӕртӕ мӕ зӕрдӕ хъӕуимӕ дзурын райдыдта, чи зоны мӕ хъӕумӕ аивдзынӕн. Вӕййы афтӕ дӕр, о, ныртӕккӕ дӕр ма мӕм вӕййынц ахӕм, о, цы хорзӕй загътай, вӕййы ма ахӕм фыстытӕ дӕр, фӕзӕгъынц, ер мӕнӕ Дзӕуджыхъӕуы йе та ӕндӕр ран цӕрын, мӕ бафӕлладтӕн, мӕнӕ алцыдӕр у алыхуызон, мӕ уд, мӕ уды фӕнды искуы мӕнӕ хъӕуы сӕр, хӕдзар дын куыд уа, дӕ разы дон куыд уа, Мӕ уымӕ гӕсгӕ, мӕ гӕсгӕ, мӕ блог гыццыл уыцырдӕм дӕр архайы, мӕ гӕсгӕ чидӕртӕ тырнынц, цӕмӕй хъӕумӕ сӕхи аразой. Нӕ уый ма дын дзы ӕндӕр ӕрмӕджытӕ дӕр вӕййы, ӕрмӕст хъӕуимӕ баст нӕ, фӕлӕ дӕхи зӕрдӕмӕ та тынгдӕр кӕцы темӕтӕм фехсайы? Мӕнӕн ӕхцондзинад кӕм ссарыс? Уыцы хабӕрттӕ. Цӕг дзы рекламӕ куыннӕ у афтӕ. Уыцы хабӕрттӕ иууылдӕр сты фылдӕр куыд ӕй зӕгъон, мӕнӕ бон цӕуы, бонтӕ цӕуынц, ӕмӕ цыдӕр хабӕрттӕ федтон, мӕ хъуыдытӕ ӕрцыдысты, ӕмӕ сын фыстон, йе та хъуыдытӕ ӕрцыдысты, ӕмӕ систон мӕ исӕн, ӕмӕ райдыдтон исын йе ртӕккӕ мӕ интернет-сыф, мӕ темӕ, ӕмӕ йӕ систон ӕмӕ йӕ равӕрдтон мӕ интернет-сыфы. Йе та ныффыстон мӕ хъуыды, ӕмӕ иу цасдӕр мӕ ахъуыды кодтон бон дыууӕ, ӕмӕ уӕд сисын равдыст. Афтӕ вӕййы. Мӕ зӕгъӕм, хъӕуыл куы исай, уӕддӕр ыл рагацау хъуыды кӕныс, алма ныр та цӕуыл цы сисон, цавӕр ӕрмӕг сисон? Фылдӕр, ӕвӕццӕгӕн, куы фӕцӕуын хъӕумӕ, уӕддӕр ма ахъуыды кӕнын, цы исдзынӕн, уый. Раздӕр хъӕу куы цардтӕн фылдӕр, уӕд, куыд ӕй хонынц, контент мын-иу уыдис афтӕ, иу бон иу исын, иннӕ бон иннӕ исын, ӕмӕ-иу афтӕ истон, мӕ сӕ дарддӕр интернет, интернет фӕлӕвӕрдтон. Ныртӕккӕ блогертыл ахуыр дӕр кӕнынц сӕрмагонд курсыты, ахуыртӕ. Дӕумӕ цавӕрдӕр ахуырад и уый тыххӕй? Нӕ, мӕнӕн иууылдӕр мӕхи хабӕрттыл уыдысты, фӕлӕ Уӕрӕсейы куы цардтӕн, уӕд мӕ алыварс уыди алыхуызон адӕм, кӕцытӕ архайынц уыцы ацы фӕндагыл. Ӕмӕ мӕмӕ гӕсгӕ, мӕнмӕ дӕр уыдонӕй гыццыл фӕхӕццӕ, куыд фӕзӕгъынц, мӕнӕ дӕ алыварс цы адӕм уа, ды дӕр райдайдзынӕ ахӕм куыст кӕн, зӕгъгӕ. Мӕнмӕ гӕсгӕ дӕр мӕнӕн мӕ хабӕрттӕ уыдонмӕ гӕсгӕ, уыдон мӕ алыварс кӕй уыдысты, уыдоны фӕрцы ӕз дӕр райдыдтон архайын. Стӕй ма, куыд зӕгъыс, ома истӕмӕ ахуырад ӕви нӕй, бирӕтӕ дӕр ма мӕм фӕфыссынц, ома ахуыр кӕнын, ахуыр кӕнын, раздӕр фылдӕр, ныртӕккӕ гыццыл къаддӕр. Мӕнмӕ гӕсгӕ иу цасдӕр фӕстӕ ӕз дӕр мӕхӕдӕг дӕр ма райдайдзынӕн блогеры фӕдыл ахуыр кӕнын иу гыццыл адӕм. Уый тыххӕй мӕм фӕфӕрсынц. Фӕлӕ ды адӕмы ӕви Ӕз мӕхӕдӕг адӕмы дӕр. Уый тыххӕй мын мӕ фӕндаг уже тынг дынджыр у. Цас рӕстӕг исын мӕ зонын хабӕрттӕ адӕймаг райстай, ӕмӕ йӕ зоныс, цавӕр фӕндагӕй цӕуын хъӕуы, цытӕ йӕ кӕнын хъӕуы, цӕмӕй йӕ хабӕрттӕ блогы мидӕг, социалон интернеты мидӕг йӕ хабӕрттӕ рӕстмӕ цӕуой. Зонын, цавӕр фӕндагыл цӕуын хъӕуы, уый. Йе зӕгъӕм, ды дӕхицӕн бӕрӕггӕнӕн куы вӕрис, уӕд куыд зӕгъис, Борыхъуаты Зауыр у рӕстӕмбис блогер, у хорз блогер, кӕнӕ та у иттӕг хорз блогер. Куыд рахонис дӕхи? Мӕхи рахонин йӕ фӕндаг дӕр ма йе ртӕккӕ кӕмӕн райдыдта раст кӕнын, ахӕм блогер. Ага. Фӕлӕ уӕддӕр цавӕр знӕгтӕ дзы уыдзӕни? Уырыссагау плюс ӕмӕ минус кӕй хонынц, уыдонӕй фылдӕр кӕцырдӕм? Плюс, ӕвӕццӕгӕн, фылдӕр плюстӕ. Уый тыххӕй мӕ ерӕй, кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы, ӕвзӕр хабӕртты темӕтыл ӕз нӕ фӕисын ӕрмӕджытӕ. Фӕлӕ йӕ зонын, куы исин, уӕд дзы просмотртӕ дӕр фылдӕр уаид. Йӕ мӕнӕ куы ркӕсай республиканский, мӕнӕ Ирыстоны блоктӕм, зӕгъӕм, фылдӕр новостнойтӕ чи сты, афтӕ сӕ схондзыстӕм. Уӕд уым ӕвзӕр хабӕрттӕ куы февӕрынц, уӕд сыл уӕд адӕм сӕхи уырдӕм тынгдӕр райдайынц. Комментаритӕ дӕр фыссынц, просмотртӕ дӕр фылдӕр, мӕ уӕд мӕ блог дӕр рӕвдздӕр цӕуид йӕ хабар. Фӕлӕ мӕн цӕмӕдӕр нӕ фӕнды, мӕнӕн мӕнӕ куыд фӕзӕгъынц, мӕхи фӕндаг у, ӕмӕ мӕхи фӕндагыл цӕуын гыццылгай, мӕ зӕрдӕмӕ цӕуы. Фылдӕр, ӕвӕццӕгӕн, хъуамӕ цы кусыс, уый зӕрдӕмӕ цӕуа. Афтӕ куы нӕ уа, уӕд адӕймагӕн ӕнкъард вӕййы, ӕмӕ та уӕд ӕндӕр цӕуылдӕрты фӕхъуыды кӕны. Фӕлӕ мӕнӕн мӕнӕ мӕ зӕрдӕмӕ цӕуы мӕ афтӕмӕй архайын. Куыд цӕуы афтӕ? Ма адӕм ӕвзӕр хабӕрттӕм ӕмхицдӕр цӕмӕ систы? Ой, уый хорз фарста у. Ӕмхицдӕр цӕмӕ систы? Мӕнмӕ гӕсгӕ, бирӕ сты, цӕмӕдӕр иууылдӕр сахуыр стӕм. Ӕцӕгӕн, адӕймагӕн йӕ хиконд дӕр исты ӕвзӕр хабар куы вӕййы, уӕд фылдӕр йӕхи уыцырдӕм саразы, зӕгъгӕ, мӕнӕй базонын, цы дзы рцыдис, куыд дзы рцыдис, ӕмӕ ма дзы исты дӕр ныффыссон. Ӕмӕ куыд ма зӕгъон, адӕймаг дзы ӕвзӕр хабар исты куы вӕййы, уӕд дзы рӕвдздӕр йӕ буарӕн эмоци, эмоци получает. Ома райсы дзы эмоци, ӕмӕ уымӕ гӕсгӕ уыцы хабӕрттӕм сӕхи фылдӕр аразынц. Эмоци райстон, цыдӕр ныффыстон. Ис, фӕлӕ адӕймагӕн куыд кӕсӕм, куы ркӕсай хабӕрттӕм, уӕд фылдӕр цӕмӕдӕр адӕм исынц эмоци ӕвзӕр хабӕрттӕй, куы сӕм ӕркӕсай, уӕд. Ер куы ркӕсай интернетмӕ, дӕ исты хорз хабар куы вӕййы, ер исты сгуыхтдзинад, исты исты рамбылдта, уӕд куы ркӕсай комментаритӕм, уӕд дзы вӕййы 5, 7, 10, 12. Исты ӕвзӕр хабар, мӕнӕ цыдӕр ӕрцыди, зӕгъгӕ, уӕд ӕркастӕ ӕмӕ сӕдӕйы ахизынц уым уӕлӕмӕ ӕмӕ фыссынц адӕм ӕвзӕрдзинӕдтӕ, рӕстӕг сын куыд вӕййы, уыйас ахӕм хабӕрттӕ фыссынмӕ дӕр диссаг у. Ну, уый, ӕвӕццӕгӕн, у психологтӕн стыр ӕрмӕг раиртасынмӕ, уымӕн ӕмӕ ӕмткӕй уый дзурӕг у ӕхсӕнадӕн йӕ уавӕрыл. Заур, дзурынӕй бакӕсын хуыздӕр у? Ныртӕккӕ нӕ телевизормӕ кӕсдтӕн мах, стӕй дӕуӕн дӕр равдисдзыстӕм, дӕ сыфӕй дын цы видеоӕрмӕджытӕ сӕмбырд кодтам, уый. Баиу сӕ кодтам ӕмӕ дзы иу видеоӕрмӕг сарӕзтам, хорзӕхӕй кӕсӕм, уый фӕстӕ нӕ ныхасмӕ раздӕхдзыстӕм. Иу бон иу ран вӕййын, иннӕ бон иннӕ ран вӕййын. Абон та стӕм мӕнӕ Заманхъулы. Уӕлдӕф у ам ӕндӕрхуызон. Ӕркӕсран нӕ уыдтӕн ам куыддӕр Мӕнӕ дӕ афтӕ дӕр ма зӕгъынц, микроклимат, дам, дзы кӕд ам исчи заманхъулӕй уӕд ма ныффыссут. Ӕцӕг дзы микроклимат ӕви нӕй? Мӕнӕ, зӕгъын, равдисон, абон райсомӕй ма скуыстон уый. Ныртӕккӕ мӕм иу къуыри уыдзӕн мӕнӕ сельский стайл ахӕм хабӕрттӕ. Мӕнӕ диссаг. Ӕрзӕгъын адӕймаг ахӕм видео куы нӕ сиса, уый дын мӕнӕ черешни бӕлас цӕттӕ. Адон дӕр гыццылгай мӕнӕ цӕттӕ кӕнынц. Диссӕгтӕ хӕрсмӕ нал, афтӕ. Уӕдӕ дыууӕ ныхасы мӕнӕ Фиагдон с точки зрения туриста. О, алцыдӕр у рӕсугъд, хӕхтӕ, Фӕлӕ къуыбыртыл бирӕ алыхуызон отельтӕ ӕмӕ хӕдзӕрттӕ адӕм самадтой. Алцыдӕр рӕсугъд у алыварс. Фӕлӕ Эрманы ӕнӕуый куы бакӕсӕм уынгтӕм, йӕ мӕнӕ адӕм кӕм улӕфой, уӕд раст зӕгъгӕйӕ хабӕрттӕ сты нырма зилинаг. Ӕнӕуый куы ркӕсай, уӕд ын бирӕ дӕр нӕ хъӕуы, афтӕ Хъӕуы дзы иу дынджыр парк, мӕнӕ изӕрыгон адӕм кӕм улӕфой, туристтӕ нӕ, уый тыххӕй мӕ изӕры адӕймаг цы куса, уый нӕ фӕзоны. Стӕй хъӕуы мӕнӕ гыццыл йӕхимӕ поселокмӕ мӕнӕ базилын, ӕмӕ уӕд уыдзӕни бирӕ аивдӕр. Ой, мӕ бон сисын нӕу ацы равдыст абон, худӕгӕй мӕлын раст. Мӕнӕ Мӕ дыргъдонмӕ ӕрбахӕццӕ дӕн, ӕртӕккӕ хабӕрттӕм ӕркӕсдзынӕн ӕмӕ уын сӕ равдисдзынӕн, куыд сты мӕ бӕлӕстӕ, уый. Уӕдӕ мӕнӕ ацы пришипмӕ ӕркастыстӕм, хъӕддаг кӕрдо мӕнӕ къуыбар рауагъта, хабӕрттӕ рӕстмӕ сты. Мӕнӕ ацы бӕлас та иу ӕртӕ азы бӕрцыл дидинӕг нӕ уыдис. Ныртӕккӕ ацы абрикос рауагъта, дидинджытӕ уыдзӕн мӕнӕ. Мӕнӕ ацы прививкӕмӕ дӕр кӕсӕм, мӕнӕ уынут ӕй нӕ куыд уыди, уый. Мӕнӕ ам бӕлас афтӕ адих кодтон, ӕмӕ дзы уӕллаг хъӕд хъӕддаг кӕрдо ныттыстон. Ӕмӕ фӕхӕцыдис, мӕнӕ йыл тагъд уыдзӕнис сыфтӕ. Иу ныхасӕй мӕ дыргъдонӕн йӕ хабӕрттӕ рӕстмӕ сты, ӕмӕ мӕнмӕ гӕсгӕ дзы иу цалдӕр азмӕ рауайдзӕн дзӕбӕх дынджыр аив дыргъдон ӕмӕ дзы ахӕм иу дзӕбӕх бандон сӕвӕрдзынӕн ӕмӕ иу ахӕм баддзынӕн. Ама, передай привет подписчикам. Абон цыдӕр не вдухи у. Хъыгдарынц дӕ бындзытӕ ӕви нӕ хъыгдарынц? Зӕгъ-ма, хъыгдарынц дӕ, ну вот ты мой хороший. Хорошенький мягкий нос. Помидор садзыны рӕстӕг ӕрхӕццӕ и. Мӕ сын афтӕ фӕзӕгъын, зилгӕй пъамидор дзӕбӕх никуы зади. Мӕ сын афтӕ зӕгъын, ма садзут пъамидор, уӕддӕр не рзайдзӕн. Ӕмӕ та уӕддӕр сӕ пъамидоры куыст кӕнын райдайынц, мӕ мӕн дӕр ма тухӕнӕй марынц. Кӕд ма зӕгъын ӕндӕр хъӕуы хӕдзар балхӕнӕм, цӕмӕй пъамидор садзӕм, йеддӕмӕ йӕ нӕ зонӕм, ма хайыр цы кӕнӕм. Точно, точно фӕхъуыды кодтон. Мӕнмӕ гӕсгӕ хъӕуы Алагиры балхӕнын. Хӕдзар уым пъамидортӕ хорз куы зайынц. Рӕсӕгӕй нӕ уый зауыр уыйбӕрц уыдысты уыцы видеоӕрмӕджытӕ ӕмӕ дзы кӕцы равзӕрстаиккам, уый нӕ зыдтам. Фӕлӕ кӕй равзӕрстам, уыдон дӕр иттӕг хорз дзурӕг сты хъӕуы цардыл. Нӕ? Уыцы сӕгътӕм дӕхӕдӕг кӕсыс, зилыс? Ӕз раст зӕгъгӕйӕ нӕ, уыдонмӕ кӕсы мӕ фыд. Уый тыххӕй мӕ ныртӕккӕ бирӕ не сты, раздӕр фылдӕр уыдысты, фӕлӕ дзы кӕмӕндӕрты дӕр ма радта, ауӕй дзы кодта. Ӕмӕ Куы вӕййын хъӕуы, уӕд куыд фӕзӕгъы, кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы, гыццылӕн фӕкӕсын, кӕм хос ныккӕрдын фӕхъӕуы, кӕм цы, уӕддӕр. Видеоӕрмӕг сисынӕн? Видеоӕрмӕг сисынӕн нӕ истон цӕмӕдӕр, фӕлӕ... На, ома, сӕгътӕм фӕкӕсыс, ӕрмӕг дӕ сисын куы фӕхъӕуы, нӕ? А, на, куы вӕййын хъӕуы, уӕддӕр мӕ фыдмӕ блогер дӕ ӕви нӕ дӕ, адӕймаг хъӕумӕ куы рцӕуы, уӕд дӕ пъагӕттӕ ӕрвӕрдтай ӕмӕ хъӕуы куыстытӕ кӕныс. Уымӕ гӕсгӕ уӕддӕр феххуыс кӕн, кӕм хос ныккӕрдын фӕхъӕуы, кӕм цыдӕр сӕхгӕнын хъӕуы, цӕмӕй хос кӕм сӕвӕра мӕ фыд. Уымӕ гӕсгӕ хъӕуы куы вӕййын, уӕд мӕ хабӕрттӕ иуылдӕр пъагӕттӕ вӕййынц фарс, стӕй стафӕ кӕн архайгӕ. Ер нӕуый афтӕ зӕгъынц, мӕ фондз блогерӕй ӕнтыстджын рауайы ӕрмӕстдӕр иу. Цавӕр зындзинӕдтыл фембӕлыс ды ӕмӕ уыцы фондзӕй дӕхи кӕцытӕм ахӕссис? Раст зӕгъгӕ, уый нӕ фехъуыстон, фӕлӕ цавӕр зындзинӕдтӕ? Фыццаджыдӕр дзы мӕ гӕсгӕ адӕмӕн, ну, мӕнӕн цӕмӕдӕр уыцы хабар нӕ уыдис, фӕлӕ фылдӕр адӕм цӕуылнӕ исынц блогтӕ, зӕгъгӕ. Мӕнӕ адӕймаг йӕхимӕ камерӕ куы саразы, уӕд тынг бирӕ фылдӕр уымӕй тӕрсынц. Цы, цы зӕгъой, уый нал фӕзонынц, куыддӕр буар цыма ныхъхъӕбӕр вӕййы, ӕмӕ йын нал фӕзонынц, цы зӕгъон, зӕгъгӕ, куыддӕр нал, йӕ бон зӕгъын нал вӕййы адӕймагӕн, зӕгъгӕ. Мӕнӕн ӕз уыцы хабарӕй хызт уыдтӕн, тынг ӕнцонӕй райдыдтон фыссын равдыстытӕ, фыццаг уал худгӕ-хъазгӕ кӕй дзырдтон, кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы. Стӕй уӕд дарддӕр, дарддӕр гыццылгай адӕймаг сахуыр ис, куыд сӕ исын хъӕуы, куыд сӕ хъӕуы ӕнцондӕр исын, кӕцы ран фылдӕр сӕ ӕвӕццӕгӕн фӕисын мӕ удыхъӕд хъӕлдзӕг куы вӕййы, уӕд. Бамбарӕн нӕй, йе мӕ бон сисын у ӕмӕ та сисын. Ер, зӕгъӕм, фондзӕй кӕцымӕ мӕхи бахӕссин, раст зӕгъгӕ, зӕгъгӕ дӕр нӕ кӕндзынӕн. Ныртӕккӕ мӕнӕн мӕ хабӕрттӕ куыд фӕзӕгъын, тфу-тфу-тфу дзӕбӕх цӕуынц. Просмотртӕ дӕр хорз сты. Зонын ӕй, цӕмӕй фылдӕр уой, цавӕр видеотӕ исын, равдыстытӕ исын хъӕуы, уый дӕр. Фӕлӕ мӕнӕ куыд цӕуынц хабӕрттӕ, афтӕ цӕуынц, мӕ зӕрдӕмӕ цӕуы, мӕ йыл гыццылгай архайын. Куыд, куыд загътон, райдайӕн мӕхи фӕндаг у, мӕ йыл гыццылгай цӕуын. Заур, ноджыдӕр ма мах иу ӕрфарст систам, нӕ республикӕйы цӕрджыты бафарстам, цавӕр темӕтыл фылдӕр уарзынц блогтӕм кӕсын, блогтӕм фыссын ӕмӕ афтӕ дарддӕр цы дзуапп нын радтой, уымӕ бакӕсӕм ӕмӕ та дарддӕр раныхас кӕндзыстӕм. Табуапси. Дум фыццӕгӕм ӕнус нымад у технологиты дугыл. Интернет царды афтӕ апарахат ӕмӕ бирӕтӕн ӕнӕ уымӕй сӕ бон нӕдӕр кусын, нӕдӕр цӕрын у. Бирӕтӕ та дзы сӕхи дӕр дарынц. Блогерты кой кӕнӕм. Адӕмы зонгӕ кӕнынц цардыуаджы алы къабазимӕ дӕр. Алкӕмӕн дӕр нӕ ис зӕрдӕмӕдзӕугӕ социалон хызтӕ ӕмӕ блогтӕ. Гъемӕ ныртӕккӕ раиртасдзыстӕм, нӕ республикӕйы цӕрджытӕ та фылдӕр цавӕр ӕрмӕджытӕм ӕмӕ блогтӕм кӕсынц. Равзӕрстам цыппар ахадгӕдӕр темӕйы. Хӕринӕгты тыххӕй, тыххӕй мӕхӕдӕг поварӕй кусын. Ӕхца бакусыны тыххӕй. Адӕймагы царды тыххӕй. Ӕз фылдӕр фӕкӕсын хъӕуккаг царды тыххӕй. Адӕймаджы царды тыххӕй. Фылдӕр фӕкӕсын адӕймаджы царды тыххӕй. Алцӕмӕй дӕр иу гыццыл. Ӕхца бакусыны тыххӕй. Вӕййы ахӕм мӕнӕ дӕр историтеттӕм дӕр фӕкӕсын, зондджын адӕмы историтеттӕм вӕййы, мӕнӕ куыд зӕгъынц ерын, деградирующий видеотӕ дӕр фӕкӕсын хатгай дӕр афтӕ вӕййы, ну как хатгай, фылдӕр арӕхдӕр, арӕхдӕр афтӕ вӕййы. Фӕлӕ вӕййы афтӕ дӕр мӕ фӕрӕдийын ӕмӕ ӕз дӕр ахӕм зондджын видеотӕм дӕр фӕкӕсын, искуы-искуы афтӕ дӕр вӕййы. Хӕринӕгты тыххӕй дӕр, ӕхца бакусыны тыххӕй дӕр. Ӕхца бакусыны тыххӕй. Адӕймаджы царды тыххӕй. Адӕймаджы царды тыххӕй. Адӕймаджы царды тыххӕй. Адӕмы царды тыххӕй. Нӕ хатдзӕгтӕм гӕсгӕ цымыдисагдӕр блогты хсӕн фыццаг бынат бацахста адӕймаджы царды тыххӕй блог. Дыккаг бынатыл ис ӕхца бакусыны тыххӕй. Ӕртыккаг бынат ахсы хӕринӕгты тыххӕй блог. Цыппӕрӕм бынат та ахсы хъӕуккаг царды тыххӕй блог. Зауыр, афтӕмӕй хъӕуы царды тыххӕй блогтӕм кӕсын цыппӕты къаддӕр цыппӕрӕм бынат бацахста. Йе куы ркӕсай фӕстаг тенденцитӕм, уӕд ныртӕккӕ бирӕ фылдӕр кӕсынц. Ӕз рӕсугъдӕй бадис кодтон афтӕ, цӕмӕ гыццыл зӕгъынц, цӕмӕ ныртӕккӕ бирӕтӕ райдыдтой хъӕуы хабӕрттӕм кӕсын. Ер куы райсай, мӕнӕ стыр блогтӕ кӕмӕй, уыдонмӕ дӕр хъӕуы тыххӕй чи ис, уыдон сӕ хабӕрттӕ ӕртӕккӕ цӕуынц бирӕ хуыздӕр. Хӕрзцыбырӕй ма мын зӕгъ, о кӕнӕ нӕ хъӕуы тыххӕй блог аразыны хъуыддаджы ӕхца бакусӕн и? Ис уӕдӕ, ис, ис, ис. Бузныг. Бузныг, Зауыр, махмӕ кӕй ӕрбацыдтӕ, уый тыххӕй. Нӕ программӕ тагъд азгъордта ӕмӕ ма цы зӕгъынмӕ хъавын. Тынг нӕ куы бафӕнда, уӕддӕр нырыккон технологитӕй нӕхи нал бамбӕхсдзыстӕм. Интернет ӕмӕ техникӕйы фӕрцы дунейы парахат кӕнын райдыдтой ног дӕсныйӕдтӕ ӕмӕ блогерты куыст уыдонӕй иу. Фадат дӕтты ӕхца кусынӕн хъӕуы цӕрӕгӕн дӕр. Нӕ бӕстӕйы уыцы хъуыддаг бирӕтӕ бамбӕрстой ӕмӕ социалон хызты сарӕзтой сӕрмагонд сыфтӕ, ӕвдисынц, дзурынц сӕ царды тыххӕй ӕмӕ ӕхца кусынц. Уый ма иттӕг хорз фадат у хъӕуккаг фермертӕн сӕ продукци уӕй кӕнынӕн дӕр. Ирыстоны уыцы хъуыддаг бынтон нӕма парахат, фӕлӕ махмӕ дӕр кӕй райтынг уыдзӕн, уый дызӕрдыггаг нӕу. Бындур ын чи сӕвӕрдта, ахӕмтӕ дӕр уал нӕм и. Махӕн нӕ программӕ кӕронмӕ ӕрхӕццӕ, амондджын ут ӕмӕ нӕ ног фембӕлдмӕ дыууӕ къуырийы фӕстӕ.